Leiset hi insung mi kikhenna mun. Nu le pa jong kikhenna mun ahi. Kipah a nuikhom insung jeng jong chu, jingkho vah jou louvin mol a lep jing. Nung mong mong a mitlhi long a, nu le pa ngai a kap ho, i bel diu a um nai e. Ama chu namtin dinga jong pa ahi, ama chu chaga genthei te Pathen. Singsung mite ngai a mitlhi lonna jong chu bei tante chung vangam a chu. Chung vangam i lhun ni teng u chule, chaga genthei um talou ding ahi. Nung mong mong a mitlhi long a, nu le pa ngai a kap ho, i bel diu a um nai e. Ama chu namtin dinga jong pa ahi, ama chu chaga genthei te Pathen. Lhagao lam a nu le pa neilou te ho, kikhol chilou te o, sopi deite, Pathen tahsan lou ihi kha u le, tonsot a kikhenna hitante o. Nung mong mong a mitlhi long a, nu le pa ngai a kap ho, i bel diu a um nai e. Ama chu namtin dinga jong pa ahi, ama chu chaga genthei te Pathen. Lungmong mon lhang tin kachun e, lungmonna aumpoi leiset a. O kachennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal napa hoi gam ngai kakilepna. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang kan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Lunghel in lhang tin ka gal dol le, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la thah ngei le baza khungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Ngaicha sim pong kate, van la ta ngai. A choi nau la ngai in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O, iti lunghel lungdon bul ka dou dem. O, tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O, iti lunghelna gam ka dalha a, goleite toh nom tah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai sit gentheina. O, nei lhamon in na gam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O, tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O, iti lunghelna gam ka dalha a, goleite toh nom tah in ka leng dem. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ana pan tau hitin. Janhi nikho in ichanu inaonu umlouna chunga, ina koilouna chunga janlhah nin pute ahung kikihou uvin. Chanu khosana kin program ahung kigong in, hitoh kilhon chun tuni nikho in hiche kin chu pan thei ta dingin i um tauvin, aumlou ta jongle, aumsa sung adam lai sungin tuni nikho a khosana kin dinga, in nei alang alanga, ana kitem ho jouse, ahung thei khamkham na hung jeh uvin, amasapen in achung cheh uva kipa thu, pute langa konin kahin sei masa nahi. Tuni nikho kimanchahna diu hi saulou ding ahi jeh chun, hiche laiya program dang a in chomchan kahin bol uvin. Phat homto ding hi Pa Hemlin insung jolpa kei kahung hitan. Hiche laiya houlimna phat jong hi hung um intin, phat patna tamnei ding Pa Jamlet insung mi hung hintin, houlimna phat hile Pa Lhunthang insung upa. Ama hung kichai teng le, insung langa kona houlim ding Pa Thangmang in akiginpeh kit uvin tin, hiche teni bou chu tunia dinga program mu houlimna phat hung hi dingin, phat chaina le ankong taona hi Upa Thenmang hung hi ding ahi ti chu iga phondoh masang hung hintin, ipi jongle ima jouse ipat masang uvin, iphat ho jouseu lhandohna Pa Jamlet a konin phat nape leu hen phante. Tunia ka u nu eidalhah nung uva jong, pute insung mite a kona kin le dong ho jong bol thei a, ka phat te ho pan thei ta dinga, phat pha neipe nate ho chunga kipa thu seina mi lopi kahin thangvah na ahi. Phat chomcha kimanchahna diu ahin, boina hahsatna te lungdonna um le damsel a ka phat ho kachai uva, nangma henga kipa thu seina, nangma thangvahna kanei joh thei dingin, ka phat jouse uva nangman Lhagao Theng umpina le mapuina neichan tauvin tia kakipat kon uva napanpi le kithopina ngaicha hi a chungnung pen ka Pakai Jesu min in kathum e. Hiche kin tuni hung kibol lona houlim mang ding insung upa kahin pe ding ahin, tuni nikho a koima phat tampi kipe lou ding ahi ti chu gaseidoh hihen lang. Ahichat pa chu ahung kibol lona kin pa chu hung kiphongdoh ding ahin, hitoh kilhon chun houlimna phat mang dingin, insunga upa, Pa Lhunthang insung upa ma phat kahin pe e. Hahsatna umlou hela tongkha thei a, eikoi pau, ipau Pathen min loupi kahin thangvah e. Hichun tuni phatna hi, pute hon, ka naonu Dingneo ngailutna jal a, kosana kahung bol u ahi, tu le cha, u le nao, sa le lhanga, jet le vei a hung khom u jouse, nabonchauvin ka ngailutna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin, jan hi nikho chun, ka pa in sakeng khat ahin bol. Ajeh chu aphung ahin seidoh tahin. Ahile kei phat in pe kit in, a kei jong chun sei ding kati ahi. Ka mang hin pe kit. Ka lungmut dan in hungdoh talou. Ka sei jou, ka nungto chun ka geldoh in. Hung thah ding na, hung thah sei ding chu la. Kilom kasa kit e. Hile, seina phat hung um nante kati e. Hichun, hichu ka pa in, jan hi chu, achal khat, ahin choi a sakeng khat ahung bol hi. Chen tute ho, insung mite hon jong lunglhaisel le boina umlouvin, ivuidoh tauvin, kipa umin, Pathen lungset jal in. Hichun, tuni nikho kin kabol u hi, keiho lungmang dal a hung kahi pouvin. Tute ngailutna jal, amaho ding khankho gelna jal a thil kahin bol u ahin, hiche hi lungmang dal kahi pouve ti chu kahin hetsah nahiuvin. Neipe jong leu chun kalah lou diu ahi. Hichun, tute hin, kanu bon um talou tin, neidal bol hih uvin. Ikingailut ngai bang bang a ikingailut diu ahi ti chu kahin phondoh ahi. Hichun, ikingailut tah a ikhosah diu ahi. Ahithei ahile bon, nanu umlou nunga jong hi, ikiha ngailut cheh diu hi kadei nalai ahi. Hichun, nangho jong hung kidal se hih uvin lang, nahung kisung se cheh diu chu kahin tepna nei uve. Hijongle, ka naonu Lhingneo hi numei chingtah ahi. Tua customer chu, ijat hin khum jongleu, kicheisah lou ahi koi ten. Eiho, koi koi jongleu, mi customer hi, damlou sel kita kikhen ahi. Hiche chu, ama ahin, pu abei teng le, pu ten, hichu, adam lai uva, vetsahna, a in neipun ana suhgenthei na. Anop le nungah kou ahelsan a, anop le ju aneh a, anop aning a chonpa chu apu ten, chuni la chun, sangtah a abol ahi. Amaho jong imacha sei theilou ahi. Pu ten abol dan dan chu, akipoh u ahi. Ahile tuni nikho hin ivet na ahile, Lhingneo le Mose pa hi, kigel lai le, akingailu lhonin, akilungset lhonin. Mose pa hi kapahcha mama in, mi phatah ahin ama jong hi. Aloinu jong numei chingtah ahin, ama jong pasal chingtah ahi. Hichun, a in neipi hi damsot hen lang le nop um mama ahi. Eiho jong idei soh kei diu ahi. Ahinla, mihem in ima ibol thei aumpon, Pathen in pha asah dan dan a, ahin gon ahin mai in. Ichung uva thil lhung ho hi, ilunglhaipi mai diu hintin. Hichun eihon ima ibol thei lou ahi jeh in. Achu, nangho hin, man jong nachai u ahitan, tuni nikho, luman dala nibol, ningaito uva, luman chu nanbol uva la, kalah lou ding u ahi, kachai, kangaidam nai tauve ti chu kahin phondoh e. Man chu, Lhingneo chungchang a hin, nabat nom aum tapoi, thengset ahitai ti pa hi, kahin phondoh hinte. Seikhel seival lam le kingai them ting chan chu. Kei phat tante kakipah e. Khat ding a kipat, hiche insunga mitsin khojin natoh jeh uva, u le nao jeh le vei a, ini kitit khom u ahin. Chuteng le, in neite, insung mite ho, Mose pa hi, Mose le naote ho ahi. Chuteng le insung mite ho dinga jong, lunghemna, pudouna, ina man u ahi. Tuni hin, nupate lama konin, tute ho, mitlhi thehna ti ding hintin, khosa nahin bol u hi, langkhat a igel le, ahin bolte jong pachat aumin, amaho jong alunglhai uve ti chu, tua mi upa thusei a konin, ihedoh thei uvin. Langkhat a igel le, Josie Lhingneo jong hi, mi lungset ahi ti pa hi ihesoh kei uve. Ajeh chu akum hi khuti tah in gahin hihen lang kum 50 val bep hijongle, minu khat hina quality aman jong anei jouve ti hi kaseidoh nomin. Ajeh chu mou jong anei tan, tu jong anei tan, tu mel jong amu tan. Ahile, mihem hinkho dinga chu minu mipa ji le cha inei teng ahile chun, chate hon ji hin nei a, tumai kimu kiti chu pilhinna khat ahitai. Hijeh chun ama jong alung dam intin, ama jong alunglhai inte ti hi ihesoh kei uvin. Tuni hin, pute lamin, adeh deh in, Mose le naote ho mitlhi thehna. Ajeh chu napute keiho kaum nalai uve. Nanu uvin eiveisan te jongle, napute ho keiho kaum uvin. Naset nau hihen lang, nalungdon nau hihen lang, nakipa niu hijongle, pute, nangho a dinga ding jing ding kahiuve ti hi phondohna ahin nei u ahi. Langkhat a tua mi upa nan sei bangin lungmandal kahi pouve ati chu ahoi lheh jengin. Lungmandal kiti hi mi tamtah in abol nan, alhangpi a vet dinga chu lungkim lou ho jeh ahi. Anu chu achate ahilouva ahile a inneipu adei banga ajen lou, ahilouva ahile ipi ham, akhohsah lou ho tabang ahi tengle anupate ho hi lungdam lou. Chuphat le hin amaho hin vohcha khat apolut uva silpi khat ademand jeng u ahi na. Ahin tulai khang hin Christian khang hitah jeh uvin, chujong hi akibol behseh tapon. Akal lah chu sei banga chu khat le ni lungmandal jong um tho ji, neokhat gollui mijep ti ding ham ho hin abol in, abol ho jong hin lungkim louna anei jeh a kihe ji ahi. Ajeh chu punishment tabanga atute ho chunga hi alungdam lou jeh uva hi, ipi ham, gimbolna khat anei dan uvin akihe in lungmandal kiti hi. Ahin tunin nupate lama kona thu kija chu ngainom aum in ahi. Ajeh chu keiho lungmandal kahi pouvin, kalungman hi ijemtia atuten lungmandal nahisah uva nakigot uva jongle gong hih uvin, ati jang kei u ahi na. Man le mol thu jong kasei talou ding u ahi, nachung uva kalung alhei e ti ahi. Langkhat a sei dingin Lhingneo jong Pathen laitan hitan tin, adammona case asangin, amahon jong jo thei chanin Simeon le achate hon jong, insung mi hon, Guwahati lam hihen lang, Aizawl lam hijongle, ahinkho akihuh thei khat tia chu joh thei thei joh uva, inkal kichoi le uva chu amahon jong ana jen u chu ahi thouvin, ti chu anupaten ama pon. Hiche jeh hin pute lam jong kalung u alhei e ti chu ahin phondoh u ahin, tuni hin kei jong kahetna kipat in Simeon le Lhingneo hi amanin jong eikhohsah in, houbung khat kahiu le. Hijeh chun keihon, keinin jong kakhohsah in, anaiya kium ahi jeh chun, langkhat a aphu tahtah tah u hi Phailen lang, Galmol lang, hoilang langa um ahiu le. Amaho chun akhohsah pouve kati ahipon, anai lama kihi jeh in keiho hi kakivil to jing uvin. It um kasa in Lhingneo jong jouva, a upa nasei bangin, mi ching tah ahin, mi phal tah ahin, khankho hetah mi ahin. Hijeh chun alhunna te jong alunglhai diu katahsan in, achunga kipah uve ti hi mu thei in um in ahi. Hijeh chun adammona hi asangin, iti sei dam, inchen hahsate dinga chu gam chom chom a gapoh a, sum alak alak a kisel kiti chu thil nom hilou beh ahi. Ijeh iti le akihet lou thu a, asunga sum bat le tham tampi jong anei mai thei. Hijongle, ijemtia hinkho kihuh thei khat le tia chu, amahon bol thei chan abol u ahi. Hijeh chun ahinkho chu eiho sem ahilou jeh in, asempa chun ama deidan a kilah ahitan. Job lekhabu a imu bang uvin, asempa chu Pathen ahin, aman alah mang teng le koihem atuh tang thei ding, ati. Pathen chu koiman kihil thei lou ahitan ahi. Phoh jong kiphoh thei lou, sei jong kisei thei lou, Pathen chunga chu kilunghang thei lou ahi. Ajeh chu tunin eiho jouse jong chu ama masa jep e ti thu ahi, eiho jouse jong khatvei chu hiche leiset idalhah thotho diu ahi, leiset ikoljin nau ahi. Nei le ngai jat kinei hen lang, gam le go jat kinei jongle, idalha thotho ding ahi. Akhoh pen tah chu, leiset a ihin lai sunga, Pakai Jesu Christa in aseijui ho koma thupeh banga khat le khat ikingailut ding u chu thupi pen ahin. Hijeh chun tubanin jong tute ho Mosi ahi, naote ho jouse ahi, chu nanupateu, napupau nasei bangin, nahon jong naputeu nahaimil lou diu ahi. Hijeh chun nanu um tahih jongle, amaho silpi sungkon nahiuvin, hijeh chun pute jabol chu nangho dinga phatthei channa ahi. Naputeu nachunga hung lhung lheh uva ahile, Pathen in phatthei naboh uvin tin, aban bana lolhinna tampi nanei thei u ahi. Inchen lou chen hihen lang, themna chihna, tohna khamna hijongle, chuchu Pathen phattheiboh kiti chu, nu le pa lunglhaina, pi le pu lunglhaina te chu, kihom a phatthei chang ahi. Abana kipa thuseina a, amaho chung keu hilouvin tunin, nupate, pute lamin, hitabanga kosana kin ahin bol uva hin, amahon achanga bol theilou ahin, hiche laiya Simeon insung mite ho jouse, akinaipi ho jouse nahiuvin, chuteng le hilama nupate, inkol kinaipi lam ho jouse ahin, khohsah tah a, hiche laiya ihung uva, hiche program ihung suhbulhit u ahi. Adeh deh in tunia hiche kibol hi, isei ma bangin, khat le khat kilunglhaina, ahilouvale khat le khat kihetthemna dinga hung kigong ahin, hijeh chun hiche lai kin a hung kimangcha ho, adeh deh in meisa lah a, chuteng le sabol a, eihon a pang ho, in neite tucha ho tahen lang, chuteng le ahung konte, kin hin bolte tucha ho hijongle, nabonchau chunga hin, napanlah nau chunga, insung mi khat hina in, ahung konte langa, insung mi hina in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Keihon, nathilpha bolnauva hin, keihon ima, hiche nikho tha ahilouvale, nathilpha bolna chung uva lethuh ding hile, imacha kapeh jou lou diu ahin, ahinla, phatthei boh thei Pathen aumin, Pathen in nathilpha bolna chung uva jat jan phatthei naboh tauhen ti hi kasei nom ahi. Lhingneo lai gila ka tute ho chan thei dingin, hitin asei in ahi. Pakaiyin, thilsoh jousea konin nakhin dal intin, nahinkho hung bit jing nante. Chuteng le, 121 chang 8na chun, Pakaiyin tua pat aitih chana, navaikon, navailhun achin jing ding ahitai. Chuteng le, Psalm number 20 chang 1na chun, genthei hesoh natoh nile Pakaiyin nadonbut henlang, Jacob Pathen chun, Pathen min chun nahung bit jing hen. Nalung ngaichat jouse nape jing henlang, natohgon jouse jong nabulhit peh hen. Thuhing isimdoh nau Pathen in phatthei boh peh henlang. Hijeh chun tunin tute ho, Mose naote ahi, nangho Mose jong jinei chanei ahitan, houboi jong ahi, chuteng le aneopen pa George jong hi Pathen mina, Pathen lengpi leiya dinga kigonga kalson ahi, nang jong nalung neo lou ding ahi. Ajeh chu, gentheina kiti hi leiset a i um sung uva i toh ding mong u ahi in ahi. Hijeh chun gentheina, hahsatna, tunia nanun, naneopen jong nahi, nanun hitabanga nanga ding chun thoh hahsa mama ding ahi. Lhepna hung chu thei ahi, hijongle Gentheina Solchah bung 14 chang 22 a asei banga chu, gentheina tamtah toh i thoh uva chu vangam a i lut ding u ahi, ati ahi. Hijeh chun gentheina i thoh ho hi, tunia i kana ho hi, Pathen in khatvei teng le kipana, nuina, chi insunga ahin pui ding ahi, ti hi sumil pou hitin. Ajeh chu leiset chunga thil um jouse le i hinkho jouse u aneipa Pathen ahi. Chate ho jong Pathen a ahin, pate ho jong Pathen a ahin, Ezekiel themgao in asei banga chu, minu hinkho hihen lang, mipa hinkho hihen lang, chapa hinkho hijongle, chate hinkho jongle, abona keiya ahi, ati in. Hijeh chun, hiche jouse neipa, tunia vannoi leiset a imit a imu thei ho jouse hi aneipa chu Pathen ahi. Mihem in gam le go, aman le mol kisem thu Pathen koma koiman kicho lou ahi. Hijeh chun Pathen in man vei a eipeh u ahi. Hijeh chun Pathen in adei pen chu leiset chunga ihin lai sung uva khat le khat kilungset ding, kingailu ding, kihepi ding, ati pa hi, Pathen in deipeh na hin, Pathen cha khat ihi nauva, tunin katute ho jouse jong, pasal li nahiuvin, Pathen in phattheina boh uvin tin, nakalsonna ho jousea, natoh, nalekha simnau hitahen lang, nanatoh nau hitahen lang, nasepai panna hitahen lang, hoilai mun hijongle, naumna chan uva chun tua Bible chang Sam a ipu David in asei bangin, Pathen in nalhonpi uvin tin, navaipo navailhun uvin, Pakai in naumpi uvin tin, nadalhah ti hi kahin seinom ahi. Seikhel, seival um intin, mihing akihin akilhahsam jin. Hichun, kipa thu sei dinga lom, seikhel um mai jongle, seitai tin la jing uvin lang. Ajouva, mi upa nasei lhon kei jong hi, sei ding kati ho hi, kalungthim a kagel chomkhat joule, kahai leile jin na, kalungthim hi kalhu, absent minded kahitan, hijeh hin kamangil jong tampi um intin, tia jouse jong, ngaidam kahin thumin, kasei ding ho jouse, asei ding nai, tia neilah ti diuvin, kahung taovin ahi. Chan chu hintin ithuseina ho, adeh deh in hiche insunga, tute ho, natuteu hi, keiho naho dingin kading jing uve, ti chu, nanu um tahih jongle, katute nahiuvin, kaselpi sungkon nahiuve. Hichun, ikijopmat nau koi hi, itansah lou ding ahi. Hiche atan louna dinga chu, ni vang ajinei tan, hijongle, ajinei lou tenin jong, agu hiten hi ana tile, pute chanu hol jep ngai hi na, a relation tan louna dinga chu. Chun nalungthim a kibel cheh uvin lang, ahinla ji kiti chu, Pathen in eipeh, eigonpeh chu um ahi nai, hijongle eiman jong, ilungthim a igel khat chu Pathen in eipeh ahi ti hi, tute ho nasuhmil lou diuvin, tepna kahin nei nahi, seikhel seival kingaidam ute, chan chu tahen. Aum talou, Nu Lhingneo, hinkho chungchang thu le, ijakai ho jouse chu, pute, nupate, akonin ina ngailha uvin, koima ahetchil set lou, i um lou diu, kakinem in. Hitoh kilhon chun, inneite, chulai a, inneite, tute, tute, tute hon phatna hin thumin, ipi abol nom ham, abol nom pen u, hin bol dingin phat kahin pe e. Pi, min hi masapen kati. Pathen, ka hung thei pa, hung chu in, kit beh a, ka beh pa. Le ka inkote bona ngansi ding kati le, chang khat chang ni le, kisei lou le, kingansi de ti ka ngan hon. Tuni nikho a, ama in thil an bol bol u jong hi. Idong uvin, nahon pha nasasa u chu bol uvin. Ka lungthim a imacha um poi ti hi, kei thusei ahi jeng. Chutoh lhon chun tuni nikho a hin, hitobang ho hi hung bol dingin jong ka tahsan poi. Ka tahsan poi na hijongle hitobang a hi. Lenpi tah hin bol ding lom lom a hi ka koi lou ahi. Ngailu ve. Ti hi akilang in. Ti bol ti hi. Dehsatna pi pen a jo pat na. Ka inkote na hin bol, ahin bol u hi. Miten jong. Apha he ta ni sa ti hi. Na sopinu, na naonu, mina na likichin ba. Hi ding ti hi kahin tep ahi. Chutoh lhon chun, tu sei, hoina ka din lona ka seinom pipen chu adang jong ahi. Na sopinu hi, kei kahi in, na sopinu ahi. Na sopinu jong hi ahin dan hesoh kei uvin, leiset mi mi na a, a u te ho ahile. Numei ho ahile. Ajah da, angai da, hijeh nam khat hi. Na lungthim uva hin, na pu na nu ani um kha a jong le, tuni nikho a kon hin. Nani ngaidam diuvin, kahin tin, kahin tin hin dan hi. Hesoh kei uvin, chuchun. Thilpha jong tamtah abol doh in, thilse jong tamtah abol doh in ti chu. Kahe. Ase abol doh na chunga jong hin. Na ngaidam, hin chan nge hin. Chapang le, keima tah jeng jong, anem hina jal in, pasal hina in. Kahet lou kah a, chang khat chang ni kani seikhel kasei bol lou, ka mai thei ahi, tah tah a jong le. pute ho in nei ngaidam diuvin tuni nikho kahung tau in. Ajeh chu ka inneipi, ama min jal a hi thu le la isei khom u, isah khom u ti, hung nung umlou ding ahitai, hitia mipi masanga isei hen lang hijongle insung kikah a, tahbong kah a sei ding ahita, akihitai, hitia hi. Japi itu icha mi jouse masanga hi, hitabang u hi atopna ahitai. Pathen lungset a kidam a le, khosung kipuh dan hi akipe in. Apo gam, Thansong ho hi, Mang ho hi, Donakot ho hi, ahung kihon kah kiho hi. Tuni chan gei a hi, khosung hi town song kiji hin, Thansong do jong kikham ahi ji hin. Achansat kanei nalai ti kinepna ding behseh hi kanei poi. Kanei kha a le vang chu, chu ilungthim a um ahi in na. Ama min jal a thilbol hi. Ahi chu kanei ta hi uva le. Leiset kichai toh ahi ama min jal a hitabang kikhop khom hi. Abei nikho dan in. Kagel nai le tu chu kahinkho na dehset in. Choi kangaito le tuni nikho a, jan lha jan hi a, neihin hetsah uva kon jong chu ka insung mi katu kacha hi e, amaho jong hi. Chuche hi ka inneipi a dinga lasa hita in min phat ding ahi ti jong hi kalungthim a khatcha um poi. Ka vepa koma, sopi ho koma nangho in min phat na lom a nasah u nangho thuthu ahi jeng e ti kasei ahi jeng in kei chu. Keima a pon imacha um poi. Ahile tuni nikho a pute ho in ngailu tah a, san tah a, achung uva thilpha nahung bol ho hi ahin, khat le ka insung mite ho ahin, tu le cha ho hi. Alunglhai lou jong, he pa pu e, khat ti e, ti a sei ding tampi tah hi. Um maithei, umlou maithei, aum kha a jongle. Tuni nikho a ahung jao, ka sopi, ka u, ka nao, ka insung mite hon toh. Nei seithem pi diuvin request kahin bol kit in katu kacha ho na. Katu kacha te ho, jou khat le ita nangho bang na min phat na kei jong min phat lou. Ti ho a sei hi mi lunglhai lou na hung um ji ahi chu ahi phat le. Kei a kona, kei side langa katu kacha te ho ahi. Ka insung mite ho ahi. Asei dan nei thempi uva. Asah dan hi, alam dan nei thempi diuvin. Keiho koma, kei koma le ka insung mi koma, koima a lhasetna, hiti kati chu, asei lou ding hesa ahi. Na, mi isei phat le. Insung mi koma le ta chu, ahung sei kha mai ho, ka insung mite ho, katu kacha te ho hi, asei dan hi, bol dan nei thempi diuvin. Kahin tin asei chu. Ka mounu nei dalhah na hi. Thakhat le thani lhing nailou ahi. Koipa ham khat sei le, apuldou. Ei, mounu a jong kichai nailou a, ichanu a, inneipi a hung ahi jeh in. Ita vai di dan thu le la, sai di dan hi, kalungthim uva ma um thei hi. Ajeh a chu. Chuche a chu, insung mite ho, ahi in, tukhat le tuni nikho a jong, kapute ho jong, pute ho jong. Mihem hina jal a, ka inneipi jong ahi in, kei kahi in. Nalunglhai lounau kasuh kha, kasei kha, kabol kha, ama jong le, Pathen min in, nei ngaidam uvin lang. Dehset in. Tua adalhah. Keini a kona, Daigil kachate ho hi. Pathen in phatthei aboh uva. Amaho jong, eihon kamin ijat in sei jongle, Pathen ahibou ahin sei. Alungthim uva ahin tua ahin sei di chu. Pathen in amaho lungthim a, pi le pute ngailutna le insung mite ahi didol, eimaho deidan chan a hinkho aman theina diu hin. Taona a nei nungdal hat uva, insung mite ho hi tuni nikho a, amaho jouse in. Hiche hi voice kahin ti pen nom ahi. Chate ho hi. Nangho pute ho jong, natute ho chu, amin mo ding nadei pouve, keiho jong kacha ho chu, min mo ding kahinla Pathen ahi, alungthim uva, thu hin sei a, la hin sa di chu. Chu Pathen in ahin sei lou le chu, eihon ijat sei jongle, kana lou ahi jeh chu, Pathen henga hi. Nataona uva, nei na hatdal diuvin. chu kasei nom jeh a chu hung pang lou kahi. Dun ka inkote ho ka be pa hin, ka u te ho hin ipi abol nom ham ti chu. Amaho in abol nom nom bol ding tin, amaho chu hin a la kati ni, chan chu helou keiman kasei nom chu. Lung le noise pa, ka ta ngai behseh poi. Damsung hin tui pe pau. Chuja na le loupina ma chang hen lang. Adalha ni dalha jong le. Tuna. Asopi te nasei, mo pu te nasei mo. Ache hi. Pakai in avui hi chensah lou in phat thei bou hen, ti hi amasan kasei nom e. Tulai in nangho in, koi apa toh kin lamdang nati. Kaja da, dan dan leiset chu va kin kaja da. Koi apa toh kin lamdang. Ana ngaisut kei ve. Napa toh nakin lam lou jeh uva hi, idan u hi, kisei jou kei ahitai, ti hi tunin kasei nom. Dan in ipui pui in thi ta kom hi le. Abraham in ipenna u Pakai in bol a, anu nung sanga jui a. Tunin bol na, le nao ni bol na kijui le, i ngai ho hi tua jui lou hon. Ti hi tuni pute houlimna hi. Ti chu kahin ol de de. Hijeh chun koi apa toh kin lamdang ti ma sei, ti hi amasa kahin sei hi. Hijeh chun tua kahin sei nom hi. Ti ma bang chun, aju le achaina lang chun, nangho in nasei ni, chun, i khat in mu se pai. Alung chunga henu na houlim ding ham. Sei jong lang mihem kahi jeh in, kalhing jong kalhing jou poi, kanung kamang kahe poi. Sei jong lang ajo kal le. Mi ngaidan seidoh khang katin, jop thei lou katin, ham da tang e boi katin. Tuni vang chun katha nom, kathanom na pipi a. Idan u phatecha nan sohpi sohpi dan lunglui tah ahi. Na itoh chu Pathen iti jongle kanung kama a, kamoute, katute ho jong. Kivui jopna chu kiphulehna chu Pathen gonte ti chu. Kakipah jeh a hung todoh kahi. Hijeh chun tun jong nangho in. Nabol diu, nabol jou tauvin, nasei diu, nasei diu tauvin. Tachu, keiho in kabol diu kabol u chu ni nil kati lou diuvin, Pakai min kahin tem uve. Pha nasahna vang kahin tem uve. Hiche chu, nangho napoh lou lou, napoh lou tauve. Tachu keihon kahin podoh doh chu nanghon kipah tah a nasan u le chu, ihou kipah, ibeh u kipah. Ui. Amavang nasan thei lou le chun hoilanga ina kilou diu ham kathei tapoi, tin kasei thei poi. Ngailut thilpeh kiti leiset chunga loupi peh nahi. Khat le khat kicham uvin lang, khat le khat kingailu uvin. Na insung toh kicham lou chu hiche chu Pathen nahou diu ham? Tua hi insung toh kicham diu vang kihouto ding ding uva tua hi eingong iso diu va loupi dan dan hi. Tonsot Pakai chun tabang sujai ding tahen ti kasei nom ahi e. Hijeh chun tuni in hichan chu kahin lelhah ahi, tuni kasei jona vang kit na chun Lhingneo thu ahile. Lhingneo vang anunga dinga jong miching, ama ding jong miching, mipil ahi e. Apil dan khat chu ama hin thil hi mo sei lou. Kei hin ham nom kahi. Kei le nem teng hin kaham nom hon in. Ama hi amo pen hin. Khonung khat le nung chu hiti chan ahi ti hin ama hi. Ichan ham khat chu ken jong ama kon hin tan hi kala ve. Ama jong hin kakithukop pen. Akoi kakithukop lou jong um ponte. Jongle aman jong ichan ham khat chu kei a dinga chu apang in, ahi ti vangin. Tuni chan kakholhahna chan le ipi jongle. Ipanpi dan hi chu jong hi anu, chu chu jong hi anu. I kati kathei poi, ni dalha lou beh na ti le, kadalha lou beh, ipi le, kadalha ni hi. Hijeh chun, chukit le, chukit tan ve. Tua nehna pa hi, tu masang adam lai chu. Ve khat hi, Pathen pan thu asei, phatah a kaseipeh le hin. Hitabang ho hin, damna nei jong na dam ta, nei jeh ten Pathen in eia hi me na dam ding ahi kati. Ahivangin chate ho, sei kati. Hijeh chun nehna thi ding ajat, ajat kit mai hin, chu naboipi diu ahipoi, kaboipi ding ahipoi. Tuia thi ding, ipi tia thi ding abeisa kit mai hin. Kei jong ipa kathi tham kathei poi. Hiche chu iboipi diu jong ahipoi. Ahipa chu ahitai, Pathen lai chan thi ding khat ahitai jeh in. Hijeh chun ama chunga hin. Kana sei in. Chule Hoijin jong in ahe in, ken kasei pen Hoijin, mipi hi jong. Ama hi jin det vang kana kihou in. Ahin, ama jong seidoh pon, kei jong kaseidoh pon, phat le nikho vang chu i ngah vai tai ti hi kana kihou in. Hijeh chun, nei a mite koma chu Pathen bikol a thu asei da da, chate ho. Tuni neh khom hi pa loupi da da ahi. Ti ahijeh chun kasei ma kong chun ama hi. Alu ana sei khet u chun kei kankhai. Kei i kankhai kati chun. Naboncha uvin. Nei ngaidam uvin, sei va chu lou thei ahipoi. Ti va lum lou thei poi, ngaidam kathum e. Ama vang kei hin, keini hin. Amani kidei lam jong thei lou. Dei lam jong kasei hon hin ama hi, Mose pa hi achanga chun pi hin. Mose pa hi, athu in sei in kate. Apen in jong hin, hiti te khat ko phai. Kanu ho, kapate ho, pa chung khen na kihou uvin. Hiche hi jing le chita ta min bol pou te kiti uvin. Chen ma nga ti uvin. Ahi ti chu na ti uvin. Ahi, ami dinga kigol lou pa chu. Ahung kisem, ahung kisem kit le Pathen in. Kaloite ho a kona min hi. Kalep isah diu ve, Kalep a, Kalep a. Tu mi a hon, atampi Kalep a te la. Hiti chun ahung kiche kit chun ahinkho hi. Tuna ding hin Pathen pa in. Nai tohsah kit in tua kon hin ama hi amin hi Simeon nasah diu ve tin. Simeon ahung kisah. Hiche chu ahi in. Chule Lhingneo puina thu chu hin sei kit in kati. Ale, a u teni hi lam kati hon na le, he nu, i nu bang, numei pon be na kibe ni, ana kiba me ti hon ai, a u na se hon ai, a pa hi, ni hon na ka be ta ka. Ai le, ti that lu. Ama jong anu ke, aga be hon le, ama ne tu. Ko va na hon tu mu to, pa ni na hu hon. Ipi ka kisei u, ipi e ti bang ka sei ko. Ama hi anu la men. Ko ka ten sa la ngan aga nu me. Ahin, hiche chun apa uvin, apa Doulu hin, adingin, adang adong hin, koi mi nahi em ati, asei, aphung mi ati. Koi, hoiya cheng nahi em ati, Jalmong a. Hoiya cheng, napa koi ham ati, Hemthang ati, kati kin pa koi ham kati. Ati, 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 ati. Ahile, hiche vana hung hi, Simon hi chu na kichen hon hi ahile. Kichen dinga hung nei hon am. Ageh a dinga hung nei, akile dinga hung nei, ati, he pa. Ageh dinga hung kahi. Ama hi mi pil hi chu adon pakhat, adon but. Khat chen kei kalung adon. Ahile, hiche phat chun. Kaya cheng dinga hung nei. Kachanu dihtah nahi tai. Tali nei hoi kei kachanu hoi mi a hoi ko kati na houpi mi. Hiche chu na kihoulim hon e. Hichun, hiche na chu ana um ahi. Hiche chun, hin sei me lang, pulou valou hin amani hi. Neo jo kin chun be a, apha pen te tin tolbu khat na hui to hon ahile. Mose pa hi, aphat na tang lou in, in tol le tin, in ahin ato khu a ken jingkah in. Ana nia nia lou kathei tapon ati lou. Ahivangin pa lungsetna jal chun apa hi mipil mipha chan khu he na hi e chun ama bol bol a chun na kikhosa hi. Mi tamtah chun mi nu chu angoh nante kamo le hung tamte kasei pa hung tamte. Hiti chu ana hi e. Hijeh chun tuni a. Alen in jong gol in anei, achan jong gol in anei. Akhang in jong, ti chu ana hi. Hijeh chun tuni in atopna hilouvin, gamgi khat chu, lou a kivah le chun, gam kihal le muchi chu, tute nati uva, tia nang kon uva hin. Muchi ni hung tupi uva hin, ti Pathen pa in, ti muchi chu, Pathen sunga kitheina dinga chu, kihong kaha pen u ngai e, nahong naha pen u ngai e. Chu kan sei pen hin ti. Hitia hijeh chun, leiya Pathen tam jeng jongle, i pao khat nei uva nam e. Piltin leilung hing Pathen i nei u ahi. Koi jong thingphung koi, chongphung bi jong. I bonchauva i hou kibang. Pathen i kou kibang ahi, hijeh chun ti kikah ahi. Chamna hi apoimo ahi, hijeh chun. La than in chamna luipi hung lung hen. Ti hi kana mamo pen hin. Kei jong ka kihe nem na hin, hoi jong si jong la. Pakai nang nam ne, na sim na hung pe kati hin, tuni chen jong ka lung ai pi. Mi tamtah in ipi bola mou toh kituh lou ham. Aneo jo in a cheng a cheng. Mouse pa jeng jong hen, ipi bol a mi nu te neo jo man in a ma chum in ang um tau che. Kei na ho a ka hi na, ka hi nai sai pu e. Ama vang, kei na mu kei na nao nu hi. I dei bang am thei lou ahi, mi bang lou ahi, a jo khet le si sung ahi la ho la. Lunghan e ang si jong tu kha na cheng ka tin ka mo te ho koma jong. A thinu koma ka sei ta nu koma ka sei boi. Ti hi. I tuai bu ta bang ma hi jin. Ti hi ti ja hi boi ka hi. Kei tu ma boi hi, ama tu ma boi ti ka na vai sa na hi. A ti da sa nu tu ma ti ka na ti. A ti ma ma. Hiche a jeh chun tuni in ajou a kaseipi pen chu kibulphu chun kiguijopna nei u chun katute katate in. Hijeh chun tuhin ima baba hi ipi ham. Vangset chu vangphat hung suna dinga chu eihon ikibulphu a pen ilah diu ahi. Mi mu ding vang chun thang hu e, mi mu ding vang chun vangset ni tu ahitai. Ahivangin ima baba ipi hung lungdam vangphat na ni nga ve ti. Kihe nen na na nei ding. Alhi so jom pan jong na thing na thi ding, thing na thing na pei mang ding. Athanem ding pan jong na thau na pei mang ding. Alhaseng ding pan jong na lhasen na Pakai a, Pakai di pei mang pi na ti ding. Na pen di vai ta ka tin. Kei mi la mi ka ding la ka thei poi. Hita chu na pen di he ti hi ken ka thu pe, ka thu pe pe na hi ati hi. Tunin kan sei nom hi chun tunin na pu na pa ve. Kan hin sei kit in ka te. Simeon kiti pa hi, keima a kon tahsan Pathen in amin Simeon na sa ding ahi. Simeon kiti chu Bible a ve ve. Tabang na to ham bang ka ko e, si, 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 si. Ama hi apen a pen kum 5 toh kan ham thei lou lam. Akum 6 na in, ahung ham thei na in, apa hi akipah behseh in. Sikul a kei sen, ba pen a. Mi la, ahung ama kipen a toh ha, hung kiti le. Lekha hi chen na, si mai. Kuchu jo bin mi ahung pa si in. Phai langa police in aga exam na la pass in. Hiva hin a upa hi sepai panga hin, chila le hin. 30000 le 5000 hi aga sung uve. Ahile asung ding chu ama pi, ama jong sol le se che ding ahin, apa hi min ahen mang in, asung ta kipui. Apu ding nu chu na sung mang pha ding kahi ti boi uve. Ahi na jong chu ken ka gel. Pathen pa bangin, lema gol lou hinte, ama hi aman, gol mena ahi, achate hi va dinga Pathen pa nong lema gol lou hinte, na kei hi lampi kihung nante, ti hi ka lunggel le, kana taosen ahi, imang kasei dei pon, tuna kasei ahi, hiche chu ana hi. Ipa jalen tuni chen achate jong adei mo nga ne, adei sa hon pon, adu mo jong ne sa hon pon. Ei chang i lun le, nu pi le ni a jam tin. I ju mo ni a sa ko. Tunin. Pakai mang le na ho mang a kan phondoh ahi. Hijeh chun, ti pa la mang. Kei chunga jong lhaset, apa chunga lhaset ahi. Kei bang chu. I pa in, achate toh, ani dinga gu hin te ama hi asim toh chu. Anu le apa le Pathen pa in, hiche hi agu in te ti, keiman, ka lunggel a chu kana nei te ahi. Hiche jeh chun ama hi Mose pa hin apute a, achate pute tu pute hi angaina ma, ama hi angaina kati chu. Themsel a kasei ahi. Hijeh chun alungdonna jong nangho koma, taona jong amaho koma. Natute ding uva jong taona jong amaho, nangho koma hung sei ta ding ken ama hin ahin hin asei ji. Aphai, aphai, tabang a chu. Thil ti chu. Leiset a chu mu thei mu mo, semdoh pa Pathen chun anaina pen a chu ipute hi. Ipute chu ija ahi jongle Pathen toh ikikah a, i Pathen nai nung ti hi kana sei ahi, ti ahi chun tuni in. Hiche ngailutna nei mi ho chu, Pathen ipi kha ke. Hitabang hi natoh u ahi, natoh nau ahi nangho jong. Tua sanga phajo le hoijo in. Muti ti go, ham le vang nape ven lang. Ijakai chu, lamlhah u chu, Pathen hin leng in tin. Ching ching in tin. Ipatna in tong lou lou dam. Ti hi kakinepna hi, ima bang chu. A onsa nu chung ham in kati le. Kakigel le kathusei mo toh, ipi kiham da he o kati. Tuchung, tuni vang tuni cheng le. Akhon ni ai phat chun, ham te kagu tan. Hijeh chun Mose pa le, Mose te ho, hoitah tan nakigin diu ahitan, tan napu le napi hi tia. Mi ahi ding a thei tapoi. Hijeh chun eiho hi, ipi ti dam. Ngailut chu athon hi ahi ti hi. Eiho a chu Bible a, eiho a hi. Thupeh kiti pa chu min mo tam tam cha thupeh chu lou hi. Eiho chu thupeh a kona, hia kona iga doh ve ti hi da chu min na lou hi pa kan sei ahi. Hiche na dinga chu min tao jong le, athupeh chu lou mo tao tao jong min eiho chu. Muti, an kam chang khat, an khing chang khat na kona chu, vang iga thum le, ipi ti hi na sumil lou ding, tu hiche teni hi igel a hile, kei vang chu ka kipe ti jong lang, ka sei khel lou le, Pathen pan pha na sa nante. Vangse vang, ka vangse vang kati nom poi. Tu ma ba, ma ba va hi, ipan phatthei bohna lou ding, phatthei bohna ding le, u le nao lah a, min se cha tu ma sa nen. Toi an a chu Pathen hin pe na lou ding ham, kati in. Ai che chu ai e, tuin kati ma bang ding a chu chom na ding. Ta chu nan po lu lu nung chu, ka sanu, a sanu he tai ka tute ka tate. Ahivang na hung kile kit pa chu nahon lou. Ni hi bin. Po thei thing ke na peu dong na kipo ding, thung tum na peu na kipo ding. Na ho sen dong na kipo ding vai ta ti chu. A thu chu hung kisan ai ta, ta chu. Nahon, ni te chu nan pi lou. Ai ta yun pa lou pi na chang han na hung ta ding kate. Ta te na te. Van le lei le tui khang lin, thim le vah hom khen pa, ka ho lai le ka be lai, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pakai. Tuni hi lo, he pa, ka tumu le ka dei vang chu. Pi hing se nam ding hi kihon ka tumu ahi. Hijongle, nangma thilbol theina jal ahi ti hi sumil kha gen ding e. Anu le apa jong lo Pakai genthei kison gen inte. Achate ni atahpen hi lang. Achiba nu jong la manin. Phatet ta ang la hon a mit ta amu hon jong hi. Nang koi hinte ti hi keima vang ka nge chun ka kipah e. Kipa thu ka lhun a chule hiche lai mun a. A u anao ten tuni nikho hiche hung bol hi Pakai. Sitan. Hiche mun le mol a Pakai nangman, alhasetna diu jong nangman, ahenemna diu a bol u ahi. Alhasetna diu le, Pakai muisetna diu le. Mo vangsetna touna ding pou, pou jeh uva chu kigen chu chan chu, nang bol u ahi ti. Tunin namanga kan lhan e. Elijah Pathen nangman Jacob phattheina boh bangin nangman boh inlang. Daniel nahuhdoh bangin nangman, o, atute ho jong huhdoh inlang. Ading uvin ham le vang pepe dingin tunin. Hiche ponsil hoi kakimu theina uva hi bou ngailut thilpeh Pakai. Kakingailu jeh in lang thilpeh peh um hile mi ma thon na kia na Bible a boncha kia nasei jeh in. Hiche ngailut thilpeh ho hi Pakai. Boncha va nangman he Pa, agui lhunna ding kei mi mo le mi lhun louvin. Ane jouse hi nang Pakai katoh jouse hi. Kei tailou Pathen dang nei hih uvin ti chu kanei uva. Hahsatna le boina chu Pakai umlou thei poi hijongle. In luma nangman tabang a vai hung hon nau hi nangin. Athah athah in nangman. O, chungnung pen a ka Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pakai. Alen aneo nangman he Pa, nangma vaihom dingin. Kei mi mol le mi lhunlum tua kathusei ho hi. Lungset tah in he Pa, nangman nei ngaidam ding. Ilui la pe thei chu ka Pathen. O, kakipana namanga thei kit na kham kham a kan thum hi. Van natouna a konin, he Pa kanung kama a kasopite, katu kachate dingin. Ham le vangpi a, Amavang nangman, o, panpi tan tin hatchungnung ka Lal Messiah mina kan thum ahi. Amen. Ban si pi jom utin. Tua hi, ajoa kasei ma louvin, min kahin kou sese hi, ning don nau pi vin lang. Neo mi changa ni kichim diuvin, thilpeh kape nom in chu chu hin sim lang kati. Pu Hemthang, hung din lo pi le phan ti. Pidan jing lo. Pidan jing lo. Eiya, ama hung thei lou mana kitu sa ko hoi ti mana kipidan. Pi Vaikhunem. nang tou in kiti vang chu ding tou na san ka be chu. Pu Lhunthang. Pu Jambum. Pu Sule. Pu Thangzalun. Pu Dingvunang, Sang Thu Thu. Pu Thinmang. Thangzalun. Thinmang. Thonglam. Thonglam chu kio. Kum lo lo chu on. Phunjang. Tinkuning. Luna. Umlou le. Umlou. Thangminlen. Umam. Hung chu, hung chu, hung chu. Hung le, hung le. Hoichin. Hoineilam. Hoineikim. Hoineikim. Hoineikim jia chu. Tinnu. Tinnu. Amaho kijih, kajih chu la. Ka copy he. Amaho jih ka copy ba chu ke. Tinnu. Lamkhoning. Lamkhoning. Hoikhoning. Nemhoi. Ban, ban hung chat chat lo. Ejah chu gogo ko ma chu. Gogo lo. Nemthang. Letlal. Abana. Zolun. Jangkholen. Bana Benjamin. Amu le hung u. Benjamin Kela. Kela la thin lo. Thangjalun chu la thei hanu na pu. Go, go. Ina, min ji u hui chu, nu chi. Lalminthang. Kan i kun na. Ni ne me na ji, ni ne me na. Seiminlen. Jamlet. Sang ni ta Paolalsang. Sasang. Thangminlal. Apa min ki mong le he. Sokhuthang. Mi dong lo ba. Bila, in lo le na. Thingneo mit changa, chin di din. Epa, Zopa. Ula, sumpan ti. Ti se pu hung lo. Ti lo le pa. Kalen, ani khunga in te kami. Letkholun insung depa. Lukha pena ka pansa do ta. Hemlin jolpa. Hemminlal Tubul. Kopsei. Cha. Bol kilam le kingaidam te, kingai the thim jing te. Kino bal jong le, ana hiti jui hi in. Ken ko lang jing chu kano, kano, kagel behseh dia chu. Lang chu, kana copy lha lou hi, chi chu, kei mi bol hi, ngaidam te. Kei pa ta le. Thilbol jouse, thilpha ibol jouse chunga ilung u alhai cheh ding kakinem in. Pathen in tute thilpha ibol ho jouse ajat jan phattheina boh u hen ti chu kaga seidoh nom hin tin. Hiche lai insung hi phatchai an kou taona, Mangnengpa kakou masang kasei nom nom in, ka insung tabanga kana gel ahi. Kati le, nahetthem lou a le, ka upa, Mose pa nakidoh le chu natauvin nati. Langkhat na dinga jolpa kahin, hijeh chun, chulai insunga U Lhingneo a kona lai gilga peng ho jouse, nabonchauvin, natohna thamna lam jouseu, damtheina, phattheina, tunia pute ahung ho jouse kamchang se thakhel a, Pathen a kona vangboh kahin thupi u hiu hen ti chu kaseidoh nom hin hen lang. Tuin phat chaina taona enkong toh, Upa Themmang phat kilah le phante. Kipa umin Pathen in phat la pet a program ho no phat lam lo hi la. Pan a ka kum sang to pia phat chai sa din ui long pa Pathen thangvahna kahin pe masa pen in ahi. Tunin ute pate ho, ahilou le insung mopohna nei ho in jong, kipana thu ijat kahin sei tauvin. Hiche chungchon a gelkhoh mama khat hi, leiset mihem thil ho jouse hi Pathen phatsuh ahi uvin, insunga kanaonu Lhingneo'n adalhah pute ho jouse hin, ipi ham Pathen isuhmil lou diu, Pathen ibel diu ahi. Tuni hin janhi a kanaonu insung in adalhah na sung uva, janhi nikho jong chun hitichun insung tucha dongcha hing le kom tampi um ding ahi. Tuni in jong hitabang a chun pute hon custom neite ahi jeh u chun khankho kiguijop theina dinga tohgon hung kibol. Hiche a hin tihin u le nao sa le lhang a kisokhom ding ahile, ihulum uvin hiche a jong hin lunghelna hi bang deu dingin kagel in. Ahin tujan jing nilhah a kipat a khu Mosi pa a dinga jong a inneipi hi kasei banga chu mi tampeh a chu lunghel jong chu ol dingin tin athu hung lha ding ahi. Chule insunga tute chate ho jong hin insunga nanu ngaitah u, nahomtho mama u nanu chu nangainau hi akun nandou ding u hi kagel in. Hiche a hin, kihon bolpi thei inei pouve, bol thei imacha inei pouve, ahivang, i huhhingpu Jesu Christa in Gospel John bung 14na, chang 16na khu ivet a ahile, keima Pa henga taoving ting, ama in nangho a ding lhamonsah chomdang khat ahin solpeh ding ahi, tin asei in, hiche bung sung mama chang 27na chu ivet kit le, lungmon kadalhah peh nahiuve, kapeh hi vannoi mite peh bang ahipoi, nalung u donsah hih un, tin asei in, chuchu eilhamon pau hi chu lhamon le eipeh thei u, insunga inu ingaina u, iji ingaina ho, hiche ho jouse chu, hiche Pathen ibel uva ahile, ijo jou chop ding ahi. Tunia insunga pute ho ahilou le koi koi ham khat in lhamonna thu asei jeng a chu, hithei pon tin ti chu, hichu mihem le mihem khat kingailutna jal a ibol u ahin, atah eipeh thei u chu Pathen bou ahi ti chu kaphondoh in tin, keiman Pathen henga taoving lang kate. Loupi pen kahuhhing jing kapa Pathen, nami khoto nalungset deichan uvin. Tuni nangma program a kona hiche, tunia pute ho, kasungsuh nau custom dungjuiya, hiche kanaonu, kachanu Lhingneo in eidalhahna chung uva, hiche kosa tia nakisei hiche kabol u hi, phat masa laiya hitobang um ho hin mihem in kilungnop mona soh teng le sang tahtah gei um jongle tunin kakikah uva, pu le tute ho hitin bola kingailutna kijabolna neichan thei uva, hiche jeh a damsel a phat ho chai thei ding dinmun a neikoi u hi, kachung uva naphatna ho ahi ti kahet jeh in namin thangvah in nakoma kipa thu kalhun ahi. Tunin hiche insunga Pakai Pathen, insunga adia Mosi pa a dingin aji a angkoi lai in adalha ahin. Hiche a hin ama jong lunghemna nasatah a nei ding katahsan in, chule chate ho jousen jong phat tina henu tia ana kou jing u chu akou ding hung um talou ding ahin. Hiche a hin Pakai Pathen mihem hina kingaisetna a kona giloupa in pan ala a thil phalou sohdoh thei thil ho jouse lah a hoidohna dingin, nathilhihna Bible chang kahin simdoh u hi amaho jouse lungsunga athah a phattheina boh ding ngaicha in nakoma kataopeh nahi. Chule hichan phat neipuina chung uva namin thangvah in kipa thu kasei uvin. Chule hichea meisa tuisa lah a pang ho jong Pakai Pathen nangman naumpi a, hiche neh ding don ding ho luidoh thei a um tah jal uvin amaho jal in jong namin thangvah in nakoma kipa thu kalhun ahi. Hiche kasei kasah kabol katoh ho hi mihem in pha ding hamtah kabol u ahi. Ana vang kasei kasa ho jong nadei na kitoh lou um kha lungset in ngaidam uva. Kani ka don u hi thisan koi jam a phat phe le baba na pana. Hita chu khankho nupa kingailutna nei sung ngaicha. Hichanga le kon sing thina kam lai, tava thisan mantam te chu nang lhatdoh Pakai Jesu min tin ka ding ka tao e. Amen.